Horas marihita saluhutna. Di hamu akka damang doho dainang manang di dia pihamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipaso dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adoraso tatangihon hata ni Tuhatta jumulo mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhattai. Amen. Hata ni Tuhatta nagabe jamita di mingguta sadarion, minggu pasiaho dung Trinitatis, ima natar surat di Efesus bidu 4 ayat sada rodi ayat pitu. Dohot topik minggu mangaraduti hasadaun nitodi, memelihara kesatuan roh. Ucahama dihita sono mahatani Tuhatta. Asa ahu natarihot di bagasa Tuhani huapoi mahamu. Parangiho kamuma natama hobartu pajuwon naung songgop Tuhamu. Martorok ni roha situ tu marlabok jala marlabas ni roha. Masih haehean di bagasan roha naholong. Haringga sokamuma mangaraduti hasadaun nitodi pinadumu ni dame. Ay sada do dagingi jala sada do todi. Ay songonido hamu tarjo di bagasan sada pakirimon di pajowoni. Sada do Tuhan, sada do haporsiaon, sada do nang padidion. Sada do debata amani sasude, si gonggomi saluhut, si torusi saluhut jala si ingani saluhut. Alai tuganup hita bedo di basa-basahon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Ima hata ni Tuhatta. Di hamuak kadongan saha porsyaon di bagasan guar ni Tuhatta Jesus Kristus. Totulah humangat tu si turpukon ikut jumulu ma tasigati manang talapati hata mangaramoti manang hata memelihara songon naung di odol di topik ni minggu tay. Molo didok mangaraduti manang memelihara berarti nunga adokyan siraduta nate manang si peliharaon. Lapatan na anggu hasadaun nito di nunga adokyabbe tinggal bohama hita mangaraduti memelihara hasadaun nito di naung adongi. Asa siap pengertian ni dang disuruh hita mencipta atau membangun. Manang dang disuruh hita mamuka hasadaun nito di ay nga adong be. Alay tugas ta saunari ima bohama hita mangaradutisa. Bagaimana kita memeliharanya. Hamak kadongan molo jujur hita mado justru disido persoalanna. Disido hamaulanna. Damurado mabahen. Merawat dohok memelihara nabi nahinido na susate. Dak pola dau-dau tabuat contoh na rupani. Daholan onomari do dito padebata nasana adong ditanoon. Singkat do kan. Dungi disuruh majol mai mangaraduti na tinopan Tuhani. Alai ahama na terjadi. Justru dung dito padebata jala disuruh mangaraduti mangaramoti merawat. Justru jol maido na manigai na tinopai. Alai juk ma dikambi kita pujol mai alami didok ma alam dui ninna mulu masa rupani banjir bandang masa akatala tanah longsor dohotaka bencana-bencana alam na asing. HP tangan nijol mado nasomotan. Sahatu sadarion dang marnatamat tita mangaraduti na tinopan ni Tuhan. Balik sa gabi manegay do di boto. Boro-boro merawat. Merusak dan mengeksploitasi alam do na gudang. Ima jo sada contoh na rupani. Idu asa di do Apostel Paulus di Roma 8:22 sebab kita tahu bahwa sampai sekarang segala makhluk sama-sama mengeluh dan sama-sama merasa sakit bersalin. Pola dipertudus kerusakan alam itu sakit bersalin na jujut dirasakan aka ibu-ibu ketika melahirkan. Tasukum manona kainata songo dia rupani hacina. Hamak kadongan
Anggo manuan na hatopak kita on dihojo si pata. Alay duk tubu aha madidok. Toema asal mamangulu. Bayak ko kita makamang dohot tamuinang asal mamangulu. Jadi anggoholan asal mangulu do berarti dangadong iberni i dohot gadong ate. Ay gadong holat disolop putu tano itu budi. Persoalan na merperbue do. Arong do perbue na. Songon na manuan emeido. Dung disuan ikut dirawat do. Ikut ditabor-tabori, dibaboi, duhuk-duhuk na tubuh disih. Dungi dipupuk, jala dijaga si anak ka, satua manang bagurung, si anak porek, dohot aka pangago na asingi. Jadi tantangan na justru di perawatan na ido, dakolat ditiki na manuani manang menciptakan. Hata diraduti manang dipelihara, molo di hata Inggris na didok, maintain. Na somal binigi hataon tuaka perawatan mesin elektronik dua te dipake. Idu gabe adong na berprofesi maintenance. Molo adong nasiga barang-barang manang peralatan di kantor manang perusahaan ini nasida ma na marurusat tu si. Jadi macai belgado tanggung jawab ni maintenance. Songot tugas ni sahala maintenance nima nuaing tugas ta mangaraduti hasadaun ni todii majamoton sian perbulat-bulatan sian perpecahan dohot akabahaya na mengancam kesatuan manang hasadautai. Hamu kadongan taboto godang do akatod dini portibion nanaing manigai hasadauta. Jala ima si radotata. Jala ima si pasidingota. Akadia may. Adong may to di pamula-mula, to di pangguturi, to di pangicahi, to di na mangalesengi, to di na merendah kadongan na, pembuli, to di hotel, hosom teal elat doho late. Dangko pilati ati. Gudang dope. Akatodi di portibion nabui manigai hasadautai. Jadi tugas tasunari memang ya gampang-gampang susah. Buhado hita majamoton hasadauni. Asa unang gabi poca, unang mabula, jala unang gabi sursar. Hamu kadongan didok akan nabisuk mempertahankan jauh lebih sulit daripada merebut. Songoni manuaing hasadauni. Memelihara jauh lebih sulit daripada membuatnya. Atong sungguh dia mah asabui taraduti hasadaun ni todii. Dido Apostel Paulus di bagasan turpukon ta'auhon jala ta'ulahom ma 4M. M na parjulu martoruk ni roha situtu. M na paduahon marlabok ni roha. M na patuluhon marlabas ni roha. M na paupaton masih haehean di bagasan roha na holong. Jadi molo di masa covidon selalu dihimbau tu hita prokes laksanakan 5M. Anggotikion 4M bohama asa bui tajamoton hasadauni asa toktong di bagasan hasadau kita. Mari kita terapkan 4M. Martoruk ni roha, marlabas ni roha, marlabo ni roha masih haehea di bagasan roha na holong. Matatiup asa jupak kita hasadaun ni todi di tonga-tonga ni huriai nang dia kapar saurata. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala lopokot tu bagasan roha nami. Asa di perbuih katamia kapar bui na tonggi. Jala bui Tuhan gabe sitiruok kami diaka ulau nami di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen.